Ještě, že vás tu mám, babušek. Uvaříte, vyperete, voholíte. Vy jste se měl vdát. Taková talentovaná ženská. To se nevidí. Zajtra vám vyžehlím uniformu, vysadím na vlak a bez milostivej panej sa nevracajte. Babušek, víte, co mi napadlo? Já ze služby odejdu a půjdu za Markem do Ameriky. A je blbost, co? Ani nie. Gramotní ste. Stačí, keď preženiete zo 2 kone, aby ste mali naší v kartu. Ale podľa mňa je to hlúposť. Teraz je na hranici mier. Je? A bude. No? Tak čo nám chýba? Všetko ide tak, ako má ísť. Miločka? Nie.